Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer puiqni nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima baw lar ngae nga, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrle. Yawqjeq nar khoertav uvlanr sanq ma. Nawr Miqyaer pyeuf-eu nar nya. Miqyaer jawrgar baw lar ngae nga, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrle. Yawqjeq nar khoertav uvlanr sanq ma. Nawr Miqyaer pyeuf-eu nar nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mrshawr-eu mirnae Miqyaer zaq pyeuflar-euq garkawv mae de. Aqdui Yeqsur-anr khageuf-eu mirnae iqbax pyaeqnaeq laf-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 24, yawhuiq 3 yawnyir 24 lafkhoer-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yawf ngaef-aer bifnaeq laf-awr, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law ir-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canler ni jan-euq mae. Aqyawf-euq siq baqdanae tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan-eu lafkhoer, Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr yanya ni, Miqyaer nae Yeqsur-anr tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq bif lef-eu mae. Miqyaer teulof-aer mr-eu ghaq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr tsawrhaqzaq mawrnya siqnya larni jan-eu mae. Jeurlar ngae, Miqyaer nuima ghawqmanrni taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bimawr ler-eu gharduq aqyawf mrluf-eu mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr maqpar hawdzeur mae. Teulof-aer mr-eu lafkhoer, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr-eu ghaq pyeuf-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr tsaqler canler-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu garkawv bisiq bimawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae mrshawr ghaq-euq tsawrhaq nga de laer ngeur nar, awrlawv awrlawv-aer yamuiq yashawr lar yapar lar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsiqshawr ghaq-euq mirnae mae. Jan-eu jeq baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler ghaq-euq mirnae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joeler-euq ma. Miqyaer-anr tsaqler joeler-euq ma laer aer-eu heu tsanr-anr, Jarlif tiqpav na deuq lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr tsaqler joeler kar-eu laer aer-eu mae. Aqdui Kali-anr jan-eu mirnae, nymq-mr aqdui daefluf jawrluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq lafkhoer aqyawf aqdui-anr sheuqur naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr yawshaef khanqsaer biflaf gar noeqtmq-awr, aqdui nuima huiqkhar ya-eu ma. Yawrdawq khofdawq baqdanae maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 5 hawr-eu 14, yawhuiq 10 yawnyir 5 hawr-eu 14-anr hawsher. Yawrdawq khofdawq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr mr-eu tsawrhaq, yawrdawq khofdawq-euq uqmov yadaef taef-a laer, Morseq nae boftaq-euq mae. Aerkhawf, jan-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr jeq-aq, heulof-aer aer-eu mae. Mq-anr aqsurghaq davler nmr, yawr naf gar aqsurghaq ur-ir nmr laer, nuima lafkhoer taqshar noeq laer aer-eu mae. Heulof-aer aer-eu heu-aq, Kali-anr sheuqlaq ler-eu laer aqsurghaq mq-anr davler nmr, Kali-anr bi ghofdaef lar-eu laer, yawr naf gar aqsurghaq ur-ir nmr laer aermawf-eu mae. Jan-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr jeq aqjox-aer aertaq laer aernar, dawq heudawq-aq, nawq-anr paeqdui dui-eu mae. Nawq-euq khaqmae lafkhoer khawf, nuima lafkhoer khawf anr-eu mae laer aer-eu mae. Pawrluv aer-eu dawq heudawq-aq, ngamaf maeq-eu jan-eu jeq-anr taf-eu dawq-anr aermawf-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae kamq-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-eu mae laer nawq-euq nuima lafkhoer nawr jan nar, Miqyaer nawq-anr kakhof taef-a. Nuima lafkhoer jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf maqya shafdawr-a laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Miqyaer-aq, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq-anr maqsawr pav-a. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr uvlanr-eu Sanqpaq tiq ghaq taef-aer jawr-awr, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf guiqlanq tiqbyan ni bif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr kharshar-eu yawqghaq navluf-anr aqyawf kakhof naeq taef-a. Heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, arpoeq maqbif-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu-aq, Yeqsur Kali kakhof naeqlaf-eu mirnae mae. Yeqsur kamq shir-euq baqdanae aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq noeqtmq-aer aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-euq siq baqdanae pyeuf-eu ma. Jan-eu mirnae ya-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 9, yawhuiq 5 yawnyir 9-anr hawsher. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq siq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Khoeruqtaf, aqdui Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr aqdir yabuq ir-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, aqyawf-euq zaqyo kamq shir-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Aqdui khoerlof-aer aqyawf-anr tsaqler dzoerler ghaq nar, zaqyo daefluf-eu mirnae, aqdui-anr aqdir kakhof naeqlaf taef-a. Khoertaef-aer maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf-eu ma. Aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Miqyaer khoerlof-aer janr-eu-aq, ngar yawtsaq yawdawr ma laer aryamq heu-euq lafkhoer aqcawq-anr panmaeq naeq-eu mae. Khoeruqtaf, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni khoerlof-aer janr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Bafkhov maeqdzaq yaeq-eu yanr tawq-eu tsawrhaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer sawr taq-euq mae. Bafkhov maeqdzaq yaeq-eu yanr maqtawq-eu deuq-anr khawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer sawr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nyani-euq jan-eu baqdanae mae. Teumirnae, jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awr, Yeqsur Kali baqdanae guiqlanq khoer-euq lafkhoer jawrluf ma. Nuima lafkhoer jan-eu mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kaqmuiq-eu mirnae, kakhof-eu jeq ya-euq ma. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 16, yawhuiq 2 yawnyir 16 lafkhoer, Yurdav tsawrhaq deuq khawf, zanrdawq khofdawq bimr-eu lof-aer mr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-a laer aer-eu mae. Aqjox-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu nga laer aernar, jan-eu baqda mirnae pyeuflar nya-eu taefmae. Teumirnae, iqnan aqduimaf khawf, Kali-anr jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nyani, Yeqsur Kali-anr janluf ma. Zanrdawq khofdawq bimr-eu lof-aer mr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-a. Zanrdawq khofdawq bimr-eu lof-aer mr-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq khawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar taef-a laer yawbae ngae nae Jarlif siqluf mawrluf mae. Aqcawq tsawrjeuq laer aer-eu-aq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq dawqtawvluf-anr aermawf mae. Jarlif Aqbyaqhaq-anr nawr baqdanae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf guiqlanq ya taef-a laer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqbae bae-euq mae. Khoermirnae, kharjan-eu tsawrhaq jan-eu paw-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu Aqbyaqhaq naeq-aer guiqlanq ya-eu mae. Mrshawr ghaq-euq mirnae ya-eu mae. Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq-a. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 7 hawr-eu 8, yawhuiq 4 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer hawsher. Arhuba nae sanqpaq Daqbir heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae tsawrhaq tiq ghaq-euq banq-eu muv-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr, aqyawf-euq iqbax lavbyov naeq nar, tsawrhaq khoerghaq guiqlanq huiq taef-a laer aer-eu mae. Khoermirnae, yashir taef-a laer yarkhaq dartaq-euq jeq-anr, Yeqsur Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq nymq-mr nae maqpar yadaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali lafkhoer saflar-anr bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq yanr-aq, iqbax-euq yanr hawr-eu shir-eu yanr lafkhoer aqdui-anr pyaeqdov naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-euq khoertav aqsurghaq iqbax taqnya-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr yashir taef-a laer aqsurghaq yarkhaq darnya-eu, kamr shir-eu ghaq Yeqsur Kali mae. Aqyawf kamr shir-eu taef-aer maqngeur-a. Aqyawf ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-awr nae aqdui-euq gharduq sharluf mae. Miqyaer aqyawf Kali-euq lafkhoer jawr-eu mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr tsaqler dzoerler nyani janr-awq laer aqyawf ngamaf-anr khaer-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Khoermirnae, ngamaf Kali-euq danyar danluf ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoeghoe-aer nawmaf-anr kurluf mae. Miqyaer-anr tsaqlar dzoerlar-awq laer Kali-euq danyar dan-awr nawmaf-anr shar-eu ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflar nyani, Miqyaer nae aqyawf-anr aqdui gharduq iqbax bipyeuf lar-euq mae. Teubaqda nae, aqdui tsawrhaqzaq aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. Tsaqler dzoerler-eu jeq Kali nae yurlef-awr, Yurdav tsawrhaq hawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsaqler nyani aqyawf mr-eu mae. Tiqjeuq tirjeuq muir-eu kapyawr lawkaq-anr aqyawf-euq ghawrmawr nae daepyav dzae-eu mae. Tsawrjeuq heu nyiq jeuq-anr aqyawf-euq lafkhoer tsawrjeuq yawshuif tiqjeuq taef-aer bipyeuf lar-eu gharduq, Yurdav tsawrhaq-euq yanr dawqkhof dawq hawr-eu yawsanr khof deuq-anr aqyawf lavbyov-euq mae. Khoerlof-aer mr-awr, tsaqler dzoerler-eu jeq bi keuvle-euq mae. Kali lafyaq khoertav kamr shir-awr, tiqjeuq tirjeuq muir-eu nuima-anr lavcawv-euq mae. Lafyaq baqdanae tsawrjeuq nyiq jeuq-anr tiqjeuq taef-aer bipyeuf lar-awr, tiqgmq-aer Miqyaer jawrgar sheuqkhof laf-euq mae. Kali oe-awr, Kali-anr garmanr kaq-euq aqdui-anr, Miqyaer-anr pae-eu Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer tsaqler dzoerler-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawrdawq khofdawq huiqdzaeq-eu jeq maqngeur-a. Aqdui Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr ya-eu jeq huiqdzaeq mae. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 5, yawhuiq 4 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, mr-eu shar-eu jeq-anr maqghoe-aer, jan-eu jeq-anr ghoe-eu lafkhoer, iqbax anr-eu tsawrhaq-anr iqbax maqanr-a laer darcaev nya-eu ghaq pyeuf-eu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, jan-eu jeq baqdanae Miqyaer-anr tsaqler canler-eu tsawrhaq laer Miqyaer sawr-eu mae. Aqdui aqsurghaq nae mr-euq yawdoer jeq-anr Miqyaer maqhaw ni, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer Miqyaer khageuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiqdui dui-eu mae laer, Daqbir nae aer-euq dawq khoerdawq heugar aermawf-eu mae. Daqbir aer-eu, yawlaeq yawtsaq ngae jir naeq-awr iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq deuq arnavni guiqlanq huiq-eu nga laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui nae noeqtmq taq-eu lof-aer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yanya ni, aqyawf aqdui-anr khoerlof-aer saevdav naeqlaf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawdaef daefnya lar-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 11, yawhuiq 1 yawnyir 11-anr hawsher. Aqcawq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr taqhuiq-awr, Miqyaer-anr jaceuq lar gar keuvni, Yeqsur Kali taef-aer janrnaeq laf nya-eu marmar ni muiq-eu jeq khoer, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer byanlar-euq mae. Teubaqda nae aqdui-anr tsawrhaq tiq ghaq nae-iq maershuir maqbi shuir yani yanr-awq. Yawtsaq yawdawr jeq-anr kharmr-eu tsawrhaq, Kali tsaq-eu dawr-eu lof-aer, yawqha khawf tsaq-eu dawr-eu mae. Iqbax kharmr davlef-eu tsawrhaq, naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Naef Saqdaq ardanq bae ngae nae iqbax mr dav lafluf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur oe-eu-aq, teubaqda nae oe-euq mae. Naef Saqdaq nae mrtaq-eu jeq-anr lavcawv-awr, aqdui-anr bimuiq lar-eu laer aqdui-anr cawba le-euq mae. Kakhof le-euq mae. Aerkhawf, nawr maqjan nar, nawq-anr aqjox-aer kakhof nya nmr. Jan-eu lafkhoer yamr yashar mae. Aqjox-aer yamr taq, iqbax yanoeq pov yanoeq paq-awr, iqbax maqmr ni byaer-awr, Yeqsur nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, nawr muiqlarni mrshawr naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax maqmr ni noeqpov noeqpar-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, kakhof-eu jeq ya-awr, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar-eu jeq-anr nae aqdir yabuq ir-eu mae laer yawduq baw-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler nyani, Yeqsur aqyawf shirdan coergar keuv-eu-aq, khoernav maqtser Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr aqdui maqya daq ni aqyawf maqkakhof naeqlaf-a lor. Kakhof naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr kakhof-eu gharduq aqyawf kamq shir-euq mae. Arsaq saq ngae nan jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yaya-eu yawduq baw mae. Khoerngae, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer uvlanr-eu, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer, nanrma lof-aer yawshaef bya taef-a. Aqyawf nae tserpav taq-eu deuq-anr kur-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, aqyawf-anr tsaqler canler ghaq-eu tsawrhaq mirnae, tsawrhaq teudeuq-anr aqyawf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bif-eu mae. Noeqtaq ma laq? Uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq aqjeq-a, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq garkawv mae. Tov-aer mar-iq, aqdui iqbax zaq pyeuf-eu aqjox-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya ta. Aqdui iqbax noeqpov noeqpar-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqyawf mrshawr naeqlaf-euq mae. Aqjox-aer mrshawr naeqlaf-eu ta. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Yeqsur Kali-euq siq nae aqdui-anr tsiqshawr mrshawr naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui muiqlar shawrlar-euq mae. Taq jaceuq, gor jaceuq, Miqyaer-anr bawhuiq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr jaceuq. Yawqghaq nav uiqlar hawr yawqghaq nav tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrmyanr jaceuq. Bawhuiq-eu Miqyaer-anr bawhuiq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr jaceuq. Yawqghaq nav uiqlar hawr yawqghaq nav tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrmyanr jaceuq. Bawhuiq-eu Miqyaer-anr bawhuiq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr jaceuq. Bawhuiq-eu Miqyaer-anr bawhuiq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr jaceuq. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-eu, hawpar hawnyir aqsiq arluf, jawrsar dovdov-aer maqnar maqgawr ni, aqdui yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqnar yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha nuima miqzaq daqmaeq-awq. Iqnan damtaq-eu zawqdui-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damlar mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Zawqha-euq nuima miqzaq daqmaeq.